В ночь на 26 апреля 1986 года реактор 4-го энергоблока Чернобыльской АЭС разрушился в результате мощного теплового взрыва. Подхваченная ветром радиоактивная пыль частично выпала на территории СССР, оставила очаги излучения в Европе и даже достигла берегов Америки. Последствия аварии оказались настолько серьезными, что правительство Советского Союза было вынуждено провести срочную эвакуацию близлежащих населенных пунктов. Зараженные территории в радиусе 30 километров от станции превратились в строго охраняемую зону полного отчуждения. После возведения железобетонного саркофага над разрушенным энергоблоком эксплуатация ЧС возобновилась. Доступность мощного источника энергии и отсутствие населения позволили создать на закрытой территории комплекс секретных лабораторий. 10 июня 2006 года зона внезапно осветилась нестерпимым светом. На несколько мгновений наступила полная тишина, и было видно, как в небе испаряются облака. Потом пришел страшный грохот, содрогнулась земля. Большинство военнослужащих, охранявших периметр, мгновенно погибли. 2007 год. Ученые до сих пор не могут дать внятных объяснений случившемуся. Экспедиции неизменно заканчиваются трагедией, редкие уцелевшие рассказывают о животных-мутантах, обладающих поразительными способностями. 2009 год. На территории зоны отчуждения по разным оценкам присутствуют от 1 до 3 сотен неучтенных лиц. Эти люди называют себя сталкерами и занимаются в основном поиском так называемых артефактов, аномальных образований, за которые можно выручить солидные деньги. 2010 год. Несмотря на расположенные по периметру кордоны, сталкерство приобретает все больший размах. Но исследованы только окраины зоны. Попытки проникнуть к ее центру заканчиваются неудачей. В 2012 году сталкер по прозвищу Стрелок разгадал загадку выжигателя мозгов, мощного излучателя, способного разрушить разум человека, и отключил его. После этого сталкеры массово ринулись к центру зоны. Одни искали легендарный клондайк артефактов, другие – не менее легендарный исполнитель желаний. В изменившихся условиях Совет национальной безопасности и обороны Украины принял решение о немедленном проведении спецоперации «Фарватер». Ориентируясь по заранее составленным картам аномальных полей, десятки военных вертолетов с десантом на борту взяли курс на ЧС. Несмотря на тщательную подготовку, операция завершилась провалом. Ни одна из машин на базу не вернулась. Для выяснения причин провала операции в зону направлен сотрудник СБУ майор Дегтярев, в прошлом опытный сталкер. С двухнедельным запасом провизии, автоматом и рацией для связи с центром он начинает свой путь вглубь зоны. Assalamu alaikum Hamid Watri Masu Marsha Oil Shuti Kamel Dawdu Waynes Loser the best Talker Grass Lows do Lustu Außer Samuni Gulil Shu Dikhesh Ruqshun Hada Chiazar Warhol Sharaha Osh Marta واحد كان عليه اشت ناخذ دقيقة مقرادو جرافيك اصبر وشو بس اقرادو حلقة لوز نيروي ونخش مقدايوه اقصى دقيق روي يتساين وي لوز دولي ونقا يتساين وي لوز دولي ونقا وش ساعة Ten Чернобыльдер инца зоу Припяти олштуар қи кел эрді қойды.
دقهر تلا وحلق لويزن شلا هنس وين ومش داديز خاديز وقر حلق مش داديش دوالشي место падения скат 3 эльчу дадиеш твой низ тададиеш вот стич ролл сосан сталкеру Ну привет! Привет. Ты здесь ближайший лагерь сталкеров. Говорите, что камел дадиеш, да, ты собрал. Лагерь тенгаю алхат мухоинс. Сейчас покажу все, гляди в свой КПК. В общем, это старая посудина, называется Shadows. Единственный крупный лагерь в окрестности. О, нагерду. Идти на улу инж. Рай, йохк, етер. Маюши езер. Бебяс, он дорога. Га, есмик шик, хавесер. Слушаю тебя. اقرا شن ما خير حلق هو لوشون شو عاوزني على الوطخي بيشن لوش اقرا دور دينا لوش كم قادر ذات نديرش ارسم اخر هي ور نوشنك شوية كناش والله هذا هو بيتك لازم بإيرشي داتشو بإيرشنك بلديش توجع دقو كيف بر إيرشوم شغل توجع دوتس ديتشه جاش قير دل شيء سوي قاوسردش ده دوي Alleen check daar ouder ook weer. Dan zaten ik zaten yes stream toen werd ook ja klaar. Ja ouder doe. Tak double cheese عشان ديك صغير مور يقرا هو اللي لو دبا عندك خيط شو كنت صغير شغلك هذا يرد داخل اوكي هذاك ديش دوي يسنا واستقالش وحلق هو لازم شون عشقي خيس دل شور جرافيك يوتيوب هما دوش داتسون تنيز واسع يس دوقس على يقصون وسالوس الصبر دينيرا ويك عندك دو هردو استالكر لوز بوش الهل هردو قام مسالو وينيز دوش مدات مش قادر ديش دوش مش قادر ديش دوش الملح دوخته أقتر أخو مشات وقاليل سامي ويلا أقنا خلو بوتا يشجو شا يركز تتو يشلا إيردوش يدوتي ستريم حقو شسون تسيليت ليسون شهر كرد هالشي يقرأ دوش تنقع مالك فلوس
هدي أقولهم وي داخل عسن قيلن يوجينا أروز أنا وقت دوش كرابل دوي تدالوش حمزة وسيوبا حمزة طول مرشوي فكر داليون من قبل شو عندوكو مثلا ستالكر شو بيكوفار هذه سلاح رادياتي لقحريو ايش كان قولي ملويو دي رادياتي دوكو الماتش Печку, дык халос, мобой. Сухогруз-Скадовск – место безопасное, так что оружие спрячь. Петан. Ерзадах лохуас. هنا بيدخل لل قينكيم أولي ويماتان إضافة Слышишь, тут это? У султана, короче, разговорки есть. И кто же так нам колеса катит? Султан Милуба. Запоминай, я султан, все, что здесь происходит, я либо контролирую, либо скоро буду контролировать. Хочешь хорошо жить, работай на меня, Бог. Не хочешь, будешь жить плохо, вот так. Архакем Уолч, кто дует, он ладует, езмется. День коту под хвост катится. Ни хабара, никакого приварка. Хубох лаасун алхача, воша. Пейтхер больш, Бог, Бобовайн, тебя чего кликнули? Ты человек новый, пока контактами не оброс. Хотя мог бы подняться быстро, может. Интересует, что мне есть сказать по этому поводу. Тогда смотри сюда, есть маза пару сталкеров, бороды на лату поднять. Главное, что делается. Ты заваливай, перетрем. Ой, гавань, пойден, етмек, шлумия, штатсага. Царь хабар дистиш, ук игра чуахлар ишт. Так, чадырги игра. Царь помял диш. Эх, и здорово, что у тебя выходит, а? Он гав малар да архаи здесь он дальше радиация юпнис. Она. Да. Настроение. Кстати, бо. Гнусь кругом сплошь. Радиация юпнис вельчена из малар водик. Ну, здорово. Как? Радиация дайвак. Есть работа для меня. Будет чего интересного. Здравствуй, сталкер. Наш Скадовск всегда на месте. Никуда не уплывет. Духу бош. Ну, удачи тебе. Инса задание шкаф. Думаю, наезд решить, что предпринять. Он си дельчак садака. Дотстич игра, ой, сани лоуз думал, что кто-то. لا حول ولا قوة إلا بالله. Исследовать место падения. Вот это как медом помазал. С артефактами тут, конечно, пожирнее будет. Только вот силы Ассаламу алейкум, Дауд. Стрим кади хил. Алейкум ассалам, салам мелдельчик. Баркал жабе. Тут выгоднее картошку на продажу сажать, чем хабар собирать. Хряцти, инс.
La ardırdı koy. Rakılan demde okçu. صدوق لوزن إجرادويز بروستا قدم يبغى أسد الله وعليكم السلام قد لبايا مخير منيها исследовать место падения как один. صبري ورد شيش وقت كان يج حاضر رود وقت هاق إجرا إز غلوش ماذا خالصة تونا طون شق يجلا ش إجرا هذا هي شوي شنو قاوير والله وعد الورك اللي تسوي دوا في الجال شو بيسن سلوس إجرا بويا إنت حلو إيلرون استاذ الله بيسن لوس كان وزير تربيتهم. Один сталкер приходит к профессору и говорит: слышите, а вы мне что, колеса заменили, да? Вот очечки поправил, и ему так осторожно: а почему вы вдруг решили, что аппарат заменен? А сталкер: так это, я когда раньше таблетки выкидывал, они тонули. Бог ляж радиация, А хорошо. قشطة ملل فيها ضعيف إنسماشن ولا يوفر دراسة نيس شنو نيس وفر عدا وفر that's good. Ух да. Ой. شون خامها السدي تشيها الإجرا شاء أوكرانيا خلدوا الحولة خلات دو راكب هاي مصدر تايزر إسقاعي بيست يلخو شرع دريس آتم يري رياكتر يقايقا إيش توقع ملاش باخر خوي شابرشيا توقو يروت ولي مخ باخش نسدو تير عيدلو تاحان حوزن إيش بابنا داود كونك ملا دريابا برخ يبو شخصو دكتاتر بعدين هذا كان اوكي سيمو بوشرورا ماتسويلا بو قلبي ستالكر платный дуйбах дотхи дагер далесон дагду адам ай найс видео буавой ссылкишн лоушн скачать лоуш игра яркость тутуева
Сталкеры, внимание! Идет выброс. Повторяю, идет выброс. Советую всем срочно подыскать укрытие. Ядерный реактор усихся, выброс ядотри. О, марш, о, мира, о, амои. Ядерный реактор усихся, аркуш, изюк. Kuolevat laskematta. Sui arkuus ja matsaa kurkutsuut saanut tatsalefpi. Näitä ykrytiä vuokkoja on uusi valmispes pistauturis. Siinä lalasin katsapen vamma. Oli vuosi. On virta virtaa vuokko. Belgia stalkers pouch loon. Lalasin pouch loon. وانت تواخذ الكرابل قيلة نقاسن قلار دوتان بول تسخي قلار ويجو تمامش ردي آسيوي يبتو آرب تقديس تاقتو يا آرب وشينا دوب يآقو شات Всех водит бая, всех водму. Все, ребята, выброс, слава богу, закончился. Надеюсь, никто не пострадал. Ну, привет. Пришли мы сюда. И что? Центр зоны тоже мне. Артефактов у вас собирается ограбить группа сталкеров. Советую быть начеку, амбиасцентр. Подонки, ну ничего, мы им приготовим горячий прием. Бог, слушай, если будет возможность, вот рискнем доверие, разузнаешь как и что, да поможешь нам отбиться, мы в долгу не останемся. Авал матту оба шварцвик. Навыться. وعليكم السلام جيل بورس اقرا زوك جملة خيبة او ايش لا شمبيانتي والله مزيز القشيخ كسوت صغير تمرير نير وديد. Привет, брат. Привет. Так ведь нет. Боже, наби нейро. Наби шутить.
Oqsh haveris. Uloin, ma osaştırıyorum. Koşu yarışlar. Да, وأول تونجر جيرز عايز ديزو. Они меня заблокировали, ба. Правильно заблокировали. Пожалуй, Вот это реальная тема. Когда. Дай 5, брателло. Тишкалар ваклан. Сон матолуш, ой. Бяхи ват. Контрол. Лады, я прикрою. Ага, мамает. Уаби их нацарам шо. О. Потом сверху ندرش. شو صاي إيتكي لهم حقيقة سلوين. يا لا يا. Online that's Guildboards. Tačun čaktāk vai šloja. Online lozam loz lonas. Modču jākčan. Modču jākšlielu that's way. Online целующий ша чак докш хаздор игра. إنسان نق يوبا بيزي قوي. على وقش غداني قوي. Radiācija, vibras, tajoliela. Johdādīt ir vajadzīgi. Johadošana. Points سأشدوش دول ويرتلوت. تصاحية راحة. نتلم بدوش تقوي. الشي أبسكات أولي يسلي دوت أولي чуму دوج ولا حشدوي. И учиться, блин, не хотят. Кино американского насмотрелись или крышу срывает от жадности. Ты ему про аномалии, он тебе про хабар. Ни о чем думать не хотят, кроме бабок. Хотя кишки, поверь, не рассказать. Akıyor gayet bayağı. Her tulpan olmuş. Gerisi de kadar. Gerisi de sabırda. Akayım sen şitiri. Oy tulpan ağlar sana. وارجن وعليكم السلام. ماذا اسمع شغل اقرا دوق لوز دولين ويتان ستالكر ووستو نبتقي تشنا تا بيرميكين وشاس ستراش وجش هزخية تشنا هزخية تردولش اقرا دوال هق خينا نادولين ويتان بلغر شده كان شغل عجيم سادع İştoqi qaç dölüş dölüş. Uybras day olin yoq daneri oy daneri. Zoq hada oluşdu oy. Qas talker hurmiz. O radar da boşum siyadarçı goyt. Talker sport. Ağant üyüçün agerz vaqsa davita ağar. Так, балабонь быстрее, что надо? Agerz hada. Onga şortum yo. Enti bek mobil oyga axşam daçın. Erkörtnik hayvetiriyor şugar. Udal diyeceğiz. Диз сам боится душмас, ах, что модели ойга. Ну типа привет. Привет. إنسان قوش دولار موج أدمش تحت سنت ميوخ شو دعدا غلوه و أردوح أردوين دعدا غر عما أوقت إلا لقر واحد إيه كان يور زدان شاس قوش أو صردوق ويش سكات شو هذا عاوزين يشتغل
Аномалии мелч ой. Yok радиации, hiç yok neslan soğuk. Soğuru. Değil ne sabah kudatı, matam şunu. Aja. Yine şunu bakla. Aram igra bandas, igra şu adotu. Yine. Ya, مود يعمل وراه جلستو شوية بيتسرقر ماسوم حياقة أخشي يدرسات صباح عبزاتي عشان حمزة ثانية دكتو عطيل عن سار يو جيرز حمل تو خيام حسن إيران تتو تات نيس تديا عشان توشان عليش تيابا عليش تديا تر مولر وليش هايش يشم عليش باينده في چامبو چومش نسون صح نقول أخوي على وجهنا قير وقع يوش تباك أنت والله على أسد نيس دوش دوي بس كارتي عيش حيش دي الشهر دوي أونلاين لوش خلج ملا شوار ثاني ولش خزاهر دوم بعد كيش ملاهيس هوي دعوج عاج بود نشكل إيتلوش رويوش تا شو خلق عادات إقراب عندات تا أستودي زون روي الحياة ورس عداقة وشا مجادو هردو ماشي مش تياش شو هايش شروم هاي يسلول ما شوكس وقع تام يلا دينيتنا دال كيرش خلوش اختار دوك نيس نيوش دويا داق شو حوش خل شنا جواه لا تشيق حوش سموني خير دو لا تايسون يرق طابو عاج بودني عتول اني قيرالوش اخو تيج تعادنا حالاتي حي شادل توارتون دادوكي اخش داقان بويو ويوين سنگر حي توار حيوت دو امزاد اوال عطي اول شيء يولو زيت والله نوقع ستالكر شبو انت يوم ما دوي ديتي شوبر الله أسوام الباشا تيجي سلوان قالر هاي تعدو تروح Я тут вспомнил вот. Привяжи как-то одного из зону, показать что да как. شو ايوه ثاني لوزر دلع اونلاين اونلاين ثاني لوشلج تعمد جياقي زريماتهم البورز بچن اونلاين لوزر دات ويون اجي بير بوشن استام لوشلا ناقوش دوي غير داتي ايش تعوير زويز ايش دايق ديز قوي اوكي تاستال كيرشبو
Очень. Шел бы ты отсюда, здесь наш лагерь, ничего разыскивать по территории. Я бы мог принести еду, вот. Да ну, ладно, неси. Enom цель, шперт, мол, во. Enom yel, чаколю, чукерт, хол. Уж тарези бац, янти. Арую газ баллон, нет. Парки чейни. How much? А сталкер, что-то важно? Если нет, пока у меня дело полно было. Холодца, шаром куру. Шам идут. Таком прийти есть ад айруба. Нер компьютер диксальш. هذا قالش ولا يقرا خلوزه مثلا قيل يتقرا خلوز لوش كمبيوتر لدر يولش تقبال عيقان ازداحر الاول وش انا فوق يقرا خلوز لوش سبوس وش تاون خز ديل دول يقرا تول هيك انتش كعما ياتر او دوغا يقبيهم شد ليش كويشون دو ودلي كير مالولوش كانت هو علي دشد يهيو مهتمشي Ты пушку-то спрячь. А вона пушка спрятать يا عصوني سام دقيق يرز هداق شاي وما ولاش وارفيس ودلي تير دوس اوران سيودر عمزات ما دي ساعة والله بتوت الباه ايك شمويت يا اقرا اني المميز هو تيقوش عوصيش يمسك نيسو اقش عليه شدو تو تيقوش دول اذا دات على دور قوينا إذا وان إيش ردياتين وأترويتو قالوا الزومبي هذا قال بيحك بعد ساري تسوي شي جعلش أو قير منو عنديت جيرز هذيك دول شو يا إيه إيش حالون سوالو والله قل دعوة بيش الماتون نو قيتي دلاوت لا بايا ملا دول عوسرم دول انت شاك قوش مودو جمع ديك ويشن ينز حقيقة شمعش دقص ماتشو الله تقاعد إذا دودي يصدق يرتا ما دروي تلو قاعدو دودي مش تغلى عرق ردياتي وخالوش ندخل اوه يريشن يثبت بس ردياتي دعود هينز دعود مو ميلو بوسو وشو با يلبورس وشو با داود سكمت يشاعو وماشين شيشو با آدم دمايوس كومنتاري سجن أوصل إنزيو شو يقصى يجوار شيشو قادم قايزر بريت طولق شرعبان يوحكي يقولوا رياكسي ألدرش دم إنزي يدون علي يلشو رياكسي أوه دوعة يملوسون تقوشو أوي ديري زوز ما تويتي تقوم
وش تعوض علي واه لا دولة أخرى ودو يزمات ولا ايش راس عم قلت واي مكولا ديك واي ويج يلا جرادياتي مايوت اي ما تسوالتي ادم زكا زمت والله بايع جين خلود هاوس ديز ويسكيرت كل ويتشا ردياتي متخل ينسلي تمقر حقايا لوين وي دو ماخ بوي وي قابل تتوا وي ساخاني الشين على يدو هلا هوقش وين كيرتا تسوالا كيرت سووخ شي تسوال وقع واي يقلتش ويرتلوتش الخربوش بيلناه وارفع شو عشان قيسة وش يدمول وارفع شو عشان قيسة وش يدمول ولا بايع مسألة ايه وين يردو وقت خليلش انا مالي ولا ليلش لا وش واو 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 ايش ده يا ما ده ترى مسويش ودي لا تقيس هذا شو ده مو مسوي ما انسى اسمه يا ليش وين وانا وعليه ما اسمه محل ما لو اسكيرت ويتشا عندو ما ستوا ويلير دول شوف نبتشكا ايتيز تقيش دوزي ما طولع ما Allergna وش ليك شو كان عاشو مات ونزل توي يلا خير دون سكير تمويت جاندي الورت وهاي هاري وقر انا مالي وش يقول لي ابس لي دوت ايوه الورت Судя по всему, экипаж погиб еще в воздухе, вертолет падал без управления. Бортовому компьютеру повезло больше. Так, сейчас поглядим, что в нем полезного. Ага, карта местности с какими-то пометками. Пригодится. اونجا يلوم شوزوش حقيقي سيري توقع انسولات سلاش اروع على الرجال اونجا ويتي اوه طيب ايسكي لو موش قيتي وين ضايا لوي زداني دوات خينزا شول ويرتلوت انت داديز هر اوغر جينا عدك درمات سمو داخلك عندك بوق هذا خي سماها بو قاعد بيسن يوي تاع غدين كانت وي دلدل دلجن وي اسد سو هير سندل عليك شي واش ولد وعليكم السلام هو لك من اللي شو بايع لا قشيه كليلش مدات سوي هينزه اي مشي ايش هذا سكات دوا هو مبارو واسوق سر
Mam dat. Batamshin tatnish do shokchu ains da. En taqiyat bosh maaso. Boond o weer shok. Eten de o weer shok. Sonde so wagluru match swatsa. Ondelch. Oido وكن تدور كان هيت ويخيل دول ويرتلو تدور كان ها يسأل حاج يدق جوجا حاضر حلوة المت Типа я слушаю. عندك كان توك سوشت يا شولا بعما مايات أول الغول يسوو Ну типа привет. والله يا ديك دات مات سكنت О, жалеешь, вот. Или к шеше какой завалиться. Сердце. Вот, салуш, я ходил еду. Да эш, дина, هو ذكر بابايا غير ونادى إيدو هر أوتومات هر ديالوج اللي واي هون أورون ديكي يماتون بالباني إن شاء الله يي دول يعمل لي زي ألسم سدس Inzojmić da dijeşler okudak diyeşler oy baytren as alma allara oy tegdala meçuat la hausul oy da paroj meçu sarin doin duş Federation mesela tam şey çok melowut oğlan işguli yok çok بيسيو توتا عائلات قلنا وشنك شوية كان عاش وعاش هادري يجي او ديك مغازي ونم ديغي زوز تويت ودوات شو باغا بتاسي ذاك هوقع ويام يالبوغيان تيبر ويهوق حدا وقجان هوقجا وين سن خان قويت دو قويشن ردار يولشا اروا ولقا ساعة توق قويش ديوش هلشي قوش اي قومين وقت يلا ارجيل جينا شاير ي اونجيش عادور وشوم شاري وقو اقراجا ارجيل اللي ملا تنا دالش خاجا ويدا لكن جيرز خلا نجاسن لا лилером о бейсон архоло. Вот это от усталости, это от нервного напряжения, а это от депрессии. Спасибо, доктор, спасибо. Скажите, а у вас кроме водки ничего нет? Класс! Ой, шеши, оши там дичу мецо. Ела. Ши герз мадуега цацумзан дайокен ахш да камер дервай. Saçın ahçağıma üyeş halda belçergir ha üyeş lavuğu. Oh, biz akroşun yine bok enti hin sam kuşun enti yok kala. Do jaleştuk. Erdo. Erloşun biz. Adaki. Eoyti ve Allahu ekber. Qiyatan da vazan ma yalla. Дикият яра. Дикият элчи. О, хин заду дикенте давай. Шун дыта жалаш. Багал деза колеш. Адам цахият сон шун уш дикият багдал. Андыйда та. Херват, рош шу винам. Герз мацатуют арчимо. Элла, ой, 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 ой.
ja. Kom til yürüme son så tamam. Tycker jag du vill ne? Ja då. Var det çağırıyor så. ما يعتو وشطبش مش مضغول لو هنا بعدين هذا ترى يشات وقع يولشون عندك هو يتم بيقف شيء علاش هو رجع غير استغلت هو الهردات هرم شوش والله ايش علاش دو مبارك صرنا بملعبات لكن سوق يقاش مو قوش ورا إذا وقوع بأحد يوجه ارتلاف وش Вообще-то союз долго илболна ос. Чаквали да союз кер. Полу диавел. Diavел is goed al damo alles så galt så väl. Då. ما خدا بوزلي ملا چق دول عوسني. وما دوش وارد خبرش دوش داود روجان نورش سوادي تيحا فات سونم ادو هر نسام ديله اشتم ودوش موي اتشيح سوادي كنش بوش جناسون ورا دين داود و دشوك دايال ميز بعرزي دو ماتسون ماتشوسو جالش تردو Optik sa yollasin yolla قريبش اها اوق كيدخل تقول على والله ما تشوف سوا الله تقول لا ده ودي دول تيجي حلوه لقي قياته وبيش ايش تلو ال وشيتلو ال حلوه المعمد دمك بوجوده كانتو ال ديت الشود نشلام نشنيس دات دمك حنان يوم حلوة طلع عثمان دايما خويو معمدينان معمدينان يبهر بابو كان ايه جواب هلا سوالي إنسر سوليل شو المات كشاس بقلا أوكرانيا عياميو تيكو ليل شهر إشت مات شيوش شهر دين مداير إجرا إنز ما تامشين هردروق إجرا لوز هالوزن تيكوهش وقع خلق صبوش هاي زابرشيش بعد جالج إجرا شعبا انسغل صبوش جم إزاتي عديتو Ничего. Вот пройдет еще чутко времени. الستالكر شوقع إيش مش سوم داته سلابون بالناخ بات تري همش ليش قواش مرديورش بات داحر تارخ دعبيول بالبو ما شو سو إيش بيسن بوش دات إنسوق تاري برجة برداشت كانتي فوق إجرا خلوشين ساعة دك دوسون وقناختي خبرش دوش بين يعني إيدي كان يلعالش ونشاس زدامش خوش ما سيلا يوم إتسان
ناوصل انت قاعد وما شو سووا ويرتلوت انت قاعد شرعان تنقر خبر عايز يزايد ويدقع نورز Мутанты! Йоу! Ублюдки! Руку, ها Ongar, هون شيء جال دميت حتى عشان обош не очень. Ты кто такой? Сталкер, просто сталкер. Ты все-таки понял и пришел ковчег Бога. Он руку шеломецу. Тебе что-нибудь известно об упавших вертолетах? Об одном, вот он на плато Бог. О, дагер, что ли, мягкий свой ютюг, а вокруг него снарки бегают. Я их там раз в 2 дня отстреливаю. Что ты смотришь? Логово-то зараз не перебьешь его. Как попасть? Тигму вовез, он хочет, тоже хочет снарка подстреливать. Бо уезжаю, бо ладно, могу провести. Пойдем. О, инсо, надо горду поезд. Внимательно следи, как я иду, а потом сам двигай. Мекшну. Авол. Ага. Не стал он его эро, авол на визире. Ничего. Уехать. Баркал. Как да яхису. Мало. Да, вот кузер ахшне дахкач мелдо азарплат во адам домай. Ха, голек атя. И он такой чуада. Доктор любопытно уйти Мэтсон. Ашне да чем докхаларыз. Опа. Ашвал мети аждук. Ага. Ардук арвертда. Гат. Ардук. Инсон хула аусдуй. Гона ваю жумаят куш хайта даица яц. Смотреть вертолет. Так, данные с бортового. Ага. У ската-3 отказали оба двигателя. Так, что тут у нас еще? Карта и на ней отметки предположительных точек эвакуации. Б2, Б28, Б205. Интересно. Амелдат. Инзудадис. Место эвакуации проверить точку Б28. На карте, найденной в одном из вертолетов, отмечены точки эвакуации. Нужно проверить, появилась ли военная точка. Вертолет. Бех мобиль аларм бах. Бех камон бюлшвар. Окей, да дизко. Да дизи. هذا كان أول دكتور شغلة أوكي والله تمام شو هين زوجتي وين يوخش لا يخوين دي يوخشو يلا يا هوش بابا دوغا معلش مبين
وبتروش هذا سجل الضغط ده ماله الجهاز تتويت اكثر فترة عجائب وين ده يلا ايوه يتمقوا ايه بايع ده يلا سوش ايش مور سون سجل اسم بميل ديتن جهاز عرفت ما تبشي غابشع باترمش دولش يا الله دع يولش ما ياتر يوخ شوار اندل يوخ شو on ريمونت يتناوب يس زكلينيتس دور حجرزو با اميل ده صدع Поворачивай глобли, сталкер. Тебе здесь делать нечего. А дела, делать нечего. Сталкер, вали отсюда, пока ноги не повыдергали. А ты кто нравится? موجود ينتهدو باردرشن صدوات يوقع بالعالي با سديد يجي دولش الموالة استيوش عوال ورون علي اينز مش غوبو هو دو قاطع تمس خويتنا وقي عدو العالم لا دول ويتش لا دول ويش دات تاق يدوت كلاش ديلا تيجام مالي وعاش باتي روز ضياقي افتمات يا خويا وعمزات موسى الله ديكني كريج من كريج ده سمعت البان هو في يوسف ديك اللي راعي عمزات تاي اتو بالشان تاي ريونس تاي شقاش ندوقو قرش ديك نشكر ده كامل قيمة والله قرش بن أرفع السلام عليكم هاي نوخشي برز وعليكم السلام نوخشي برز مرفوع لا سوش لارور واتسع تسعرت بايا لا ايش بقى شو بردنتي البقى بو جعلش لا تساري الله قريش سانت ايميل دي تنكرت دي كده يدرس سي ابتشكيات مع اي تقيبل شو زداني يا قاعد شدول ناقوش ما دويني نادات
بيشيخ اللي زنان بيشيخ ما تكرو بيش منوي جالدون دوغا جالدون دقو والله تعاش تلقى شجان صار بوين اي سولار واحد بس تلقى شكرديكو مع بيسريات عشان مش عدابي نعود يبقى عادات ما تسوي بو ويعاش وي قايا واه خلر دعدالة البسادي وي ضايلي ما تسوي ضايلي داو تسيقا مستعلا با بيتوش طيقة من وقتي على فوقا وين قوية اوكي عواوي شمالس больше хаваю шалокса. Опа! Расскажи о своей жизни. А ладно, жизнь интересная. Что вы здесь делаете? Мы здесь сталкиваем, присматриваем. Живы будем. Пересечемся. Наверное. Буду хабардуться. Qallardu aptechkayo ойга ет маяц штат как говорит qallar ay itsuan boyunca da tasvok gibi söylüyor ama o suya o armada suya Найдешь артефакты? Заглядывай, посмотрим. Ну как? Да что ты топчешься? Если... Есть для меня работа, Бо. Нужно добыть информацию в лагере наемников. Не так сложно, как кажется. Расскажи о лагере наемников. На станции переработки отходов объявились наемники. Пока давай отлеживайся. Я согласен. К тебе вопрос есть. Харухар. А какого молчал, сволочь? Он гадал, Гершвард. Оптики, охудахты. Не учится ничего нет. Ну, мелдухаш, да, патронш. Он шляда. Элла, Хамзат, дика мялерон. Ой, громыш, давекан. Патронш, векш, топшни. Надо указ. Пришли мы сюда, и что? Центр зоны. Артефактов код Шибает васом, голевой. мне и на прежнем месте. Вот так вот. Русский знаешь, Бо? Знаю, конечно. Аслан, гална шурерия, Бо Мусалов. Сдерер. Зачем? Томши, Балма, Белхиба, Дауд, Хуба, Хусейн, Дебиров. Асам гриль или дакин, жиж галдур дарба. Дауд, европейский варфейс, лоуз загават, сама. Европейский варфейс, я алло. Целую зеркой, вот, шун дагда. Дагават. Патрон, шон, есть дальше. Уж патрон, ахтайзер. Давай, не задерживайся.
Мужик, ты сорок увидел, бог. Сорок, что шоклан, что. Знаешь такого, нет? Так вот, если встретишь этого засранца, можешь со спокойной совестью влепить ему пулю в голову, бог. А если узнаешь, где он обретается, ты сообщи мне, я в долгу не останусь. Чем тебе сорока насолил? Да подошел ко мне как-то и говорит, хабар, мол, свой не может из-за контролера забрать. А у меня в группе как раз не хватало одного человека. И что дальше? Только не сейчас. Да, прощай. Ну чё, ты не стесняйся, выкладывай все свои дырявые бронежилеты, сломанные автоматы. Он дается, ремонт еще. Стоимость. Недостаточно денег. Надо штати. Вала так. Он хума далуш мадат. Он ёхкам ёхкадер у нас пошел. Вот послушайте, мужики. Что хочу, лила, что духом гуштели. Спать. Ого. Мастор, что мы собрали. Бархдал ханю. Уйран ялхдал стадиши ой. دعوي جلوي درسيجا وين عادي يجي داود هاش جورد يا سموني دويبا ديلا دوخ دال ما فرخت لقر تنر يقن هاش والجورد جوتريشنات شويتي قشام ورس عمتيس دقادات ورس توش يقن عجل شورس راويو А я-то думал, стоит только выжигатель пройти, где-то тут за ним и клондайк артефактов, и исполнитель желаний. Дурак, вот дурак. Ну знаешь же везение свое идиотское. У меня сейчас нет денег, одни тропы нехоженые, и твари некормленные. Что ж, будут деньги, обращайся, пока. Привет, брат! Чего заскучали, мужики? На улице. Водкой напои, он скидку делает ремонта. Алан, его рукса тоже. Меча. Вот это как медом помазано. Есть водка, будешь? Ну, чтобы руки не дрожали. Эйш, здорово. Мы это, хоп, герзан, ремонт. Недостаточно денег. Вот такой, знаешь кто? Доктор слушает сталкера, пришедшего на прием, и приговаривает. Хорошо. Это он, Хорошо. А что хорошо-то, спрашивает сталкер. Хорошо. Да, даю здоровье. Да, слушаю тебя. Здравствуй. Аллар, диез. Адуй.
Попутного ветра. Попутного ветра моя. Бенчтер долждойга. Калум езман. Угамаду каларс. Ничего. Проверить точку П. На найденной в одном из вертолетов карте была отмечена точка эвакуации. Нужно проверить, появилась военная эвакуация. Окей, чувак, хокасо на месте, ну. Эвакуацию проверить. على توالد. Привет, брат! Привет. Брат твой живой. О! Ага. Больше увидел, горую. Препарат антитоксикант ИП-2 представляет собой комплект антидотов. Удоцова. Им защита, время действия 60 секунд. Он делал маме отца. Тут из дома выбегает маленький кровососик. Бенч, Папа, покажи сталкера. Пап, ну покажи сталкера. Вот он, дорожку выходит, на каждой руке по черепу. И начинает, как в кукольном театре. Левый череп так тонко. Семёныч, слушай, как думаешь, тут кровососы есть? Правый ну, привет. Басом. Ну ты даешь, Петруха. Какие тут нафиг кровососы? سوال جانا خلويزي باكلون قواسبا Да, геч дол велчин бо тани гезион. Слушаю тебя. Марлу бо до полусмерти. Мудюш дегенти. Да, вот со вахар кан айран тезет вавишу гачур генти. Вамалилаш. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Амин, да, геч дол велчин. Тавеш дикхик дарис совет ломба. Мичуа герчуа саваш. Европей. Европе, да, им нам дадик. Ну привет. Привет, дик. Ауа атмет. О, арон, биная цердот. Я пойду. Поедлан. Окей. Имагин квест. Арулли квест. Хош сан гранаш, мой мука. منطقي عيرا يخ دالت نبين سمدو المدايوة قراج عشان مغار يوري وشتاجنا السلاح والجوع غير задание ЮАС. Проверить ударника. Проверить точку 52. Дальше P2. Проверить мой опыт.
هم ذات Мақис Арва. Походу знает, надо его послушать. مشاوش بقادر تيا ونديكو أخوك درق هلسو وترس لا يوروكا مسنا هذيك دودا قلوش والميتين فرنسا Bolcher ättilot olšas un demcoš. Jārīhēnā te loču vajadzir. Теперь можно достать ружья. Энергии, kaldı arkadaşlar. Ima dosun играешь şu an sadiyezek. Ajan okumet ya uysa. Takar yoksun met. Проверить место эвакуации. Привет, брат! Привет. Слушаю тебя. Место эвакуации. Б2. Проверить. Метя Мауса, Швулвели, Шаджар. Андеон, шеф, помел дадишь, соваться. А? Брат, 7-й год там сидит, только в этом году дали позитив, ба. Вертолет, что его увезли, да, вот, ба. Чего увезли? Харсон. Вот орёт. Франция, они спал, бочо, холлоч, цара холлоч, ро. Вертолет, что его увезли, ба, осенс. Вертолет, что они цельма, элла. Да, вот это, кой. هذا وورد قوي حاجة ملقين دادي لكن بس قوي هذا هردق هيك شغلش بدوال شو واسوية شو عباه تشان سيلا يعيشو اوه تعقنت أخي بش سوولش أدوال مشاي وقشواعي يا هاريوس أنا مقايل اليوم أنت يوعوي صبيح ما بيلو شيوي وحقيقا بالي. Здравствуй, сталкер. Здравствуйте. Ох, мотор, море. Подвал, что целос, логенти, опа. И кто же-то к нам колеса катит? Исследовать не або. Адам, а заканюр труй. Возьмет заканюр. Исследовать ел, детао. Гуш, гуш, шума, да, цопа, смою. Подвал. Моя цопа.
زمال حال больше. Закон يرتادك تلوت لوتي. لا. مجد ورس دلالة تقول السلام عليكم. وأسعد الله وعليكم السلام. بارك الله وارك. Инс стун точно так садовец швع цанц переговор شيء شوبا لقط أول عجبا هو ورتلي وتن خلد الله ما كده цанц قميل دوي كنتي وقشوا دق قميل شده بامبقي أوسي وهول سحر لوز ديل ديل ما دوي أقرأ Satsbērs, lauzēļojas un laužoča. Halēdēts ir. Опа! Он ти... Побольше дитевой. Он здесь лой. Ага, лучше я с тобой пойду, как дождешься полуночи, покажешь мне дорогу, девчонка. Султан говорит, вы сталкеров хотите тряхнуть, я с вами. Угу. Ахилдал Хинз. И дорези. Олдал, цая сон, янти. شو ده؟ ناضي يشدوه. هو أنت لا تيش ما دوه هو عادي يصير. أيوة صحيح. لا جاندي ده لا تيجوا. السلام عليكم تمر سلطان بولنك وعليكم السلام بو. Tikčau, ubar, zakanir. Okei, čau, zakanir tkačat, valož valadi kamarda. Davul varsa tā. Tā tēmā dīsar dētam bā. Dīcam dīcis ar. Tanā uš duvajins. Haqi yuqar. Haqi yüz. Enti tēhi adu uš duš. وقعن دلت دي شغل خوي قولي مقول اللي عتبي سوق Да, прямое скачивание ссылки появляется. Бойон. Видео бойон. Ну, привет. Опа! Нарисовался. Навала, да. Встретиться с грабителями. Грабители должны ждать возле Шевченко, нужно будет с ними встретиться, чтобы участвовать в наезде на сталкеров. Магаз давай. Инс свой гельче, надо он ездил инс. Я. Анзи оушки дишь халапой. من دوت 10 بوه. Хочешь попасть на сухогруз? Спрячь оружие. Ой, отец, блин.
وده ما بيديك كويتي ليران عباكيت نزات يديك كرب يوبا بانديش بايت سلك ماكشلو وشو سكي عندي مبارك أوشن يدو دوق كرابل شو عموما شوف سويش ايش صار يرش ازنش هو شو انت поехали. Все мы их! Тихо, пацаны! Не ссы! Мы ж бригада, ёпт! Эти телат бьют, уколевай, да, хрень. Предупреди сталкеру об атаке, бо. Лучше должен глянуть, я опен. Йой, да. Ундир. Понеслась! Давай. Иркуш, надо еще магу дать. على طول Чё за ботва? Они это что, типа спрятались, да? Хорошо, бери деньги, не будем ссориться. Я не понял, а сталкеры где? Это чё? Это ты? Ты даю все, братаны, со мной рядом были, вот чё. Ин сюда, Диас, хорошо, бери деньги, не будем ссориться. Не делай. Он и ешь. Освежи больше, ешь ты, да? О, мацаки. А ну, чики-брики в дамке! أشلنا قدو أش منتيش بيحمل بالغ ليتنا بال ندوه اليوم أش نس ناخشي شو لور دول جواب دلرتون إلى أروال إلى أش عيت بال أرسول يول شات عم يحكنش مبوش سقيش مواد صراحة نقرأ سغلني للنوع اشتم وديسن شو دالودا دوك Da yok abi 3 olursa ayrılarmış. O argadan yıkılmış. Şu ameliyor otomat. Ha demadım. Stalker هاي باه بيش وهاي باه بيش وباه هما دوي هون هنقوش داك بانز عشان هما عادات وارجع أول جاودو
Дела. Последний. Лозой. Пал беройся. Умалилш банту хоришн ба. Оригинальный модератор. Мы их! Тихо, пацаны! Не ссы! Мы ж это! Мы ж бригада, ёп! А я что доведу это? Hoş bıraksınız dağılı böyle. Job nis del sağlo etsen dat geçen de doğan barsı kabloç. Kom da har taçu düğüç düğüne gerç to düğüç du boşar. O çegam gerç to. Понеслась! Bu diyeş maçal zeradiyiz ya. Bart düğüş olsa. Jo bart bir. Shower on. Oh yeah. Чё за ботва? Они это чё, типа спрятались, да? Хорошо, бери деньги, не будем ссориться. Все, отдавай и вали отсюда быстро, Бог. Хожу. Ага. Назад напасть на сталкеров. Задание отменено. Улица нахила. İdareci dedi yaştık. Ne istiyor ya? Aha, hoş vegar bağ bir şu var ya Hüseyin. Vegar vakti var. İnse. Хоп. Вместо локации проверить точку 50. Дальше B28. Ausflug, Metzo генерала. На найденном в одном из вертолетов карты был отмечен точка локации. Пенти, надо его, что я. Вила. Шоқан, дisi doa. Matsuella voi joku. Üştja, atseanda alqechen tuo madezdu gadol gerz ülpan. Gener gerz datser, gener det gerz dats. Khach. Okay, hadu yulbo, haja wa yitsa tsigadari. Масол класс я оба адам домой. Да, вот как раз болгар шукач он ба. Еще бай без аба. Югло зуясэн тасан. А хинча хайгаар ба без бал биабо швайцар асу. Leuzen er door. Talkers bohuet khilbizes barsh orsh бандич бо. Мы их! Тихо, пацаны! Не ссы! Мы же это! Орш мы ж бандич бо бригада, сети абош беш. Ишваца абош. Орш миш бо. Орш бай биш боз. Ой, it's boyma be nervoyoş. Halom da çorş bayam. Ay detayın.
Понеслась. Saçu çıkılaysa ole nao stokçua. Müşçü bakat. Чё за ботва? Они это чё, типа спрятались, да? Я не понял, а сталкер где был? Это чё это? Да, братаны, со мной рядом были. Вот сейчас мы тебя вместе с сталкером манаем. Ага. Давай, минут, тяжбе, бог дуаты, тяжбе. Олуфтан, айн дуайт, и ой концан. Allahu akbar, تعال شو منك هنا تقوسون بدني بارارو группа джигит мистер пойсер пойсер лимит тизавелла Хватай! Уйца. Всех топ дышу, топ один дох вот этого ладу. Даут. Даут он лет. Меч gezdi. Барри, Алсен. На русском по-быстрому объяснить некуда ездить. И задание полное, юга езда от бат. Там бывают сталкеры, ты их должен предупредить и вместе со сталкерами убить этих бандитов. А не так, как ты их убиваешь. Ага, иду. Итак, ой. Полда там был. Масон, шайвать любой. Dots diç var, savaş diç. Da doğrusu dokarıga. Kanka informatsiya aviyatsa, oqarga informatsiya aviyatsa, saqiyatra. İşte çürü aqroy her şeyler kaguştun sur. Çadiçi bayasın. Igra da doğrusu duelçi kvertne gido qoqçu oşu. Deşto qamiyelsi. Надеюсь, что пошадарки ядра. Что? Задание полностью югая. Он надеюсь, так. Бейся, даяли, пьеса. Куда дьязаху слушали чем? Самонец, цахолка игра. Масон буш. Куда дьязаху цакараши. О, холес бал. Холе. Хадайка.
И кто же так... Ты заваливай, перетрем. Так ведь нет. А я-то думал, стоит только выжигатель пройти. Привет, брат! Где-то тут за ним и план. Здравствуй! Здорово. Хаузен, юяк бас. Ну, удачи тебе. Это сохранение хала. Сохранение хала. Дот дич, инаос сисо вогли. Одни тропы нехоженые, и твари некормленные. Предупредить тебя бьешь фукса, уйха амба бьешь фукса, цан телат бор бор. И что ли? А? Позбейся, говоря, следующий. Бойся, не упака, и шум ли, фунтаса. Оғыл айыш, шуын. Наура деч, эш герзаш дуп. Мегерду генде. Юх стримя. Здравствуй, сталкер. Чакда каусur дуай ицахиллаг. Ордас стрим йотс штокена я ше ой гарх мелдол. Озул докой оксталкерах. Он хитцот ой хауш мелхел чуна док баркалду дуатхи. То когда напцахиш атам буцацует ксор стрим дамаелан дажверч ватс. Ну привет. Эти тупки шансов. Привет, брат. Привет, привет. قناة حوصر بولشانا بركالدو ينس حوش بولشاريل دوق تياح مع حوصي وستريمشكا فيديوشكا تدعى وستريم داير زو دواتخي ويلوش ستالكر در دحر شيزر وورهو شراحة طوش مارتع كنادع يقدع قندو بوهر ناخل تول بريزنتاتيش يوها طيقوش مارتع سشاقة چر اشتغل ديندا درجن Чернобыль ахляц Украина хилдуш олох тайзер испай действо ялох шара икканул реактор ахляц игра дока на хуш садичи чан хаита баясан А некоторые вещи иш дайер зевой тақдаму авайстим датхи Пресик амелди даудвар Бала хаусан док баркалдушун Hazır da o kadar ay olsun video işte. Yüzde alı ol şu. Hadi ki assalamu aleykum.